El ejercicio que vamos a desarrollar a continuación es integral de tangente al cuadrado de x secante al cubo de x de x. Este ejercicio corresponde al caso 9. El caso 9 nos indica que integral de tangente a la n de ax por secante a la m de ax de x, en donde n es par y m es impar. Eso quiere decir que es equivalente al ejercicio que vamos a desarrollar, en donde tenemos que tangente al cuadrado es par y secante al cubo es impar. Entonces, lo primero que vamos a hacer es reemplazar por la identidad a tangente al cuadrado de x, en donde esto sería igual a integral de secante al cuadrado de x menos 1 por secante al cubo de x, en donde vamos a repartir este secante en estos dos términos. Entonces tendríamos secante a la 5 de x y una vez vamos a repartir esta integral en los términos. Entonces secante a la 5x de x menos integral de secante al cubo de x de x. Entonces tenemos que estas dos integrales son caso 8, ya que el caso 8 nos indica que la integral de secante y la integral de cosecante, donde el exponente es impar. Entonces, lo primero que vamos a hacer va a ser resolver la integral de secante al cubo de x. ¿Por qué la vamos a resolver? A continuación nos daremos cuenta de por qué resolvemos esta y después vamos a resolver esta integral. Entonces, tenemos que integral de secante al cubo de x de x. El caso 8 nos indica que esta integral se realiza por partes, en donde vamos a descomponer este secante al cubo en una fácilmente derivable y una fácilmente integrable. Entonces tendremos que integral de secante al cuadrado de x por secante de x de x. Entonces tenemos que la fácilmente integrable es secante al cuadrado de x, en donde vamos a llamar db a secante al cuadrado de x, donde su integral es igual a tangente x, y la derivable sería u igual a secante x de u es igual a secante x tangente x. Entonces, tenemos que integral de secante al cubo de x es igual a u por v menos la integral de b por du. Entonces, tenemos dos tangentes, las vamos a unir, que sería secante al cubo de x es igual a secante x tangente x menos integral de tangente al cuadrado de x secante x de x. Entonces, ahora vamos a reemplazar por la identidad que tenemos de tangente al cuadrado de x. Tenemos que integral de secante al cubo de x es igual a secante x tangente x menos integral de secante al cuadrado de x menos 1 por secante x de x. Vamos a repartir a este secante en estos dos términos. Tendríamos integral de secante al cubo de x es igual a secante x tangente x menos, entonces vamos a repartir de una vez también esta integral. Tenemos integral de secante al cubo de x, tenemos en cuenta este signo que aquí sería menos por menos más integral de secante de x de x. Entonces aquí, como nos podemos dar cuenta, tenemos una cíclica. Entonces este que está restando pasa a sumar acá. Entonces nos quedaría 2 integral de secante al cubo de x
es igual a secante de x por tangente de x más, tenemos que la integral de secante de x es logaritmo natural de secante de x más tangente de x. Ahora, este que está multiplicando va a pasar a ir en esta expresión, que tendríamos integral de secante al cubo de x es igual a secante de x tangente de x más logaritmo natural de secante de x más tangente de x. Entonces vamos a pasar a ir a toda esta expresión sobre 2. Ahora, lo que vamos a hacer va a ser desarrollar la integral de secante a la 5 de x de x. Entonces tenemos que integral de secante a la 5 de x. Esto lo vamos a descomponer de tal forma que tengamos una fácilmente variable y una fácilmente integrable. Entonces tenemos que integral de secante a la 3 de x por secante a la 2 x de x. Tenemos que la más fácil de integrar es secante al cuadrado de x de x. Entonces tenemos que db es igual a secante al cuadrado de x de x. La integral es tangente de x. Tenemos que la variable es secante al cubo de x, donde du es igual a 3 secante al cuadrado de x por su interna, que es secante de x tangente de x. Entonces tenemos que integral de secante a la 5 de x es igual a u secante al cubo de x por v menos la integral de v por du. Listo. Entonces vamos a unir los términos. Tendríamos secante a la 5 de x es igual a secante al cubo de x tangente de x. Vamos a sacar ese 3 de una vez, menos 3 integral de tangente al cuadrado de x secante al cubo de x. Entonces vamos a sustituir en la identidad en la tangente. Tendríamos integral de secante a la 5 de x es igual a secante al cubo de x por tangente de x menos 3 integral de secante al cuadrado de x menos 1 por secante al cubo de x de x. Entonces vamos a repartir este secante al cubo en los siguientes términos. De igual forma vamos a repartir de una vez esta integral. Tendríamos integral de secante a la 5 de x es igual a secante al cubo de x por tangente de x menos 3 integral de secante a la 5 de x menos por menos más 3 integral de secante al cubo de x de x. Entonces aquí nos podemos dar cuenta que también tenemos una cíclica. Entonces este que estás restando va a pasar a sumar acá. Aquí tendríamos 4 integral de secante a la 5 de x de x. Esto es igual a secante al cubo de x por tangente de x más 3. Entonces aquí nos podemos dar cuenta de por qué resolvimos primero el secante al cubo. Porque aquí nos piden hallar la integral de secante al cubo. Entonces vamos a colocar esto que fue lo que hallamos hace un momento, que sería 3 recordemos que ese 3 va a multiplicar a toda la expresión, secante de x tangente de x más logaritmo natural de secante de x más tangente de x sobre 2. Entonces, ahora este 4 que está multiplicando va a pasar a dividir toda la expresión. Entonces, aquí nos quedaría que
integral de secante a la 5 de x es igual a secante al cubo de x tangente de x sobre 4 más, entonces aquí lo que vamos a hacer es repartir ese 3 tanto a esta expresión como a esa expresión, y de igual forma vamos a repartir este 2 tanto a esta expresión como a esta expresión. Entonces nos quedaría 3 secante de x tangente de x. Como esto está multiplicando, vamos a pasar a ir, y como tenemos este 2 abajo, nos quedaría 8 más logaritmo natural, perdón, más 3, recordemos este multiplica toda la expresión, secante de x más tangente de x. Entonces lo mismo, acá tenemos un 2, entonces como se está viendo, está multiplicando, va a pasar a ir a esta expresión. Entonces aquí tendríamos 4 por 2, 8. Entonces, ya teniendo las respuestas de estas integrales, lo que vamos a hacer es unir respuestas. Entonces, nosotros tendríamos aquí que integral de secante a la 5x de x. Entonces tenemos que secante al cubo de x por tangente de x sobre 4 más 3 octavos secante de x tangente de x más 3 octavos logaritmo natural de secante de x más tangente de x, menos, tenemos menos integral de secante al cubo de x de x. Recordemos que este menos va a afectar toda la respuesta. Entonces aquí tendríamos menos secante de x tangente de x sobre 2 menos logaritmo natural de secante de x más tangente de x sobre 2. Entonces lo siguiente que vamos a hacer va a ser unir términos semejantes. Entonces aquí tenemos aquí tendríamos secante al cubo de x tangente de x sobre 4. Tenemos como término semejante a 3 octavos menos 1/2, lo que esto nos daría menos 1 octavo secante de x tangente de x. Y por último tenemos acá como término semejante 3 octavos menos 1/2. De igual forma nos daría menos 1 octavo logaritmo natural de secante de x más tangente de x más la constante.